Амар сайн, хүндэтэ харагшад, үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Александр Цыренов. Духаяа мартангүйгөөр, хэлэеэ мартангүйгөөр хуу сугтаа нэгэдээд лэ ябахат гээшэбди даа. Уласаймнай ажаһуугшад Сагаалганаа угтаба. Үйлымнай үри сагаан боложо, һанаһан хэрэгынь бүтэхэ. Орос уласаймнай бүхы дасангуудта Сагаалганай урда тээхи хуралнууд хурагдаа. Эдэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Зүүн зүгэй арадуудай эгээл шухала ба дуратай Сагаан һарын һайндэр Сагаалган морилжо ерэбэ. Һайндэрөө угтуулан, улас дотор элдэб хэмжээ ябуулганууд эмхидхэгдэбэ. Тэдэнэй нэгэн хадаа «Нэгэдэлэй баяр» гэһэн тоглолто. Гал улаан морин жэлые угтуулан, бэеын соёлой тамирай ордондо «Нэгэдэлэй баяр» гэһэн ехэ тоглолто үнгэрбэ. Хотымнай энэ ехэ байшан олон гэгшын харагшадые суглуулаа. Һайндэрэй айлшад буряад ёһо заншалнуудай болон мүнөө үеын соёлой оршон байдал мэдэрхэ аргатай байба. Мүн лэ энэ дэмбэрэлтэ тоглолто уласаймнай засагай газарай түлөөлэгшэдгүй үнгэрөөгүй. Бидэ сугтаа ёһо заншалаа мартангүйгөөр, духаяа мартангүйгөөр, хэлэеэ мартангүйгөөр хуу сугтаа нэгэдээд лэ ябахат гээшэбди даа. Юундэб гэхэдэ, энэ жэлнай Ород гүрэндэмнай арад зоной нэгэдэлэй жэл болоно гээшэ ааб даа. Тиигээд хуу сугтаа гараа басалдаад лэ, һайн һайхан ябаял даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Юумэмнай хуу урагшатай байг лэ. Тиигээд лэ хуу булта морин дээрэ һуугаад лэ, буянтай, бурхантай, баян бардам, элүүр энхэ ябахамнай болтогой! Тус хэмжээ ябуулгын программада олон тоото талмайнууд дурадхагдаһан байна. Тэдэниие нэрлэбэл, үзэсхэлэнгүүд, яармагууд, үндэһэн наадануудай талмайнууд хүдэлөө, мастер-классууд болон мүрысөөнүүд эмхидхэгдээ. Тоглолто тухай хэлэбэл, эндэ шэнэшье, харин дүршэлтэйшье зохёохы бүлгэмүүд өөрын абьяас бэлигээ харуулжа, харагшадайнгаа сэдьхэл баярлуулһан байна. Даша Шархунаев, Буряад ТВ. Орос уласаймнай бүхы дасангуудта Сагаалганай бүтүүгэй урдахи үдэшэ Дүгжүүбэ хурал хурагдаба. Буряад Уласай болон Үбэр Байгалай дасангуудта хотын зуугаад ажаһуугшад ошожо, тус ёһололдо хабаадаа. Сагаалганай эхилхэһээ урид монгол һарын 29-эй үдэртэ Буряадай дасангуудта Дүгжүүбэ хурал хурагдадаг гээшэ. Дээдэ Онгостойн Согшон дуганда заншалта ёһоор тус хурал үнгэрбэ. Энэ Дүгжүүбэ гээшэмнай бүхы жэлэйнгээ муу һанаһан, муу хэһэн ябадал гээшые сэбэрлэжэ, арюудхажа, энэ шэнэ жэлдээ арюун сэбэр орохын түлөө. Энэ жэлдээ үлөөд, шэнэ жэл ерэхэдээ хуу юумэн һайн байг лэ даа, бүхы дэлхэйн, манай иигээд Нарта нютагай зонуудта хуу бултанда һайн байг лэ даа гэжэ тиимэ һанаатайгаар ерээмди. Энэ хурал муу муухайн хүсэ һуларуулдаг, харин хүндэ шэнэ хүсэ нэмэдэг. Тиимэһээ хүнүүд энэ наһандаа булта буян үйлэдэхые оролдожо ябадаг гээшэ. Энэ Дүгжүүбын ехэ дошхон гал соо бүхы энэ жэлэймнай үбшэ хабшан, зоболон, нүгэл хамшаг, хэлэ аман, зоболон хуу гэжэ шатажа, дүрэжэ, үйлымнай үри сагаан боложо, һанаһан хэрэгынь бүтэхэ. Хуу иигээд саашадаа бурхантай, буянтай, сахюусадтай хамта дүтэ ябахамнай болтогой! Хүн бүхэн ухаан бодолоо, бэеэ арюудхажа, жэл соо сугларһан хамаг муу муухайһаа һалаад, шэнэ жэлдэ сэбэр бодолготойгоор алхан оробобди гэжэ этигэдэг. Үбэр Байгалай хизаарай буддын шажанай ёһолол сахидаг һүзэгшэн Ринчин Дэлгэров жэл бүри Сагаалганай һайндэрэй урда тээ Агынгаа дасанда Дүгжүүбэдэ хабаадажа, бүхы һанал бодолоо, сэдьхэлээ сэбэрлээд, дэлхэйн зон, амитад һайн байг гэжэ зальбардаг. Мүнөө Дүгжүүбэ болохоо байна. Бүхы сэдьхэл, муу 25 оной сэдьхэл, хэһэн нүгэлөө үгы болгохо гэжэ хүнүүд, олон зон эндэ ерээд байдаг гээшэ ааб даа. Үглөөнэй 6 сагһаа хойшо ламанар Ашын хурал, Гомбо ба Шойжол сахюусануудые уншаа. Эдэ бүгэдэ уншалгануудта олон һүзэгтэн хабаадаба. Мүн жэлээ оруулжа байһан хүнүүд олоор ерээ. Дүгжүүбэ гэхэдэ түбэдһөө жаран гэжэ оршуулдадаг. Жаран гэхэдэ юун гээшэб, тиишээ орноб, элдэбын тэрэ нэгэ хорлол, баршад, үбшэн, зоболон гэжэ бүхы юумэ тэдэнүүшые тэрэ нэгэ соорхожо, мүнөө тэрэ нэгэ Дүгжүүбэ эхилээд байна. Хүн зоной, жэндэгүүдэй гэдэг, һүзэгшэдэй бүхы нэгэ муу юумэн, тэрэ бүхы үбшэниинь, бүхы хорлол, баршад, муу заяануудые бүхэшэнь тиишэнь оруулаад, тиигээд лэ тэрэ нэгэ томо балагаан гэжэ тэрэ гал хэгдээд байна, тэрэ тэндэ тиигээд хайлуулха. Ламанар галай носохые хаража болохогүй гэдэг. Тиимэһээ Агын хиидтэ Дүгжүүбын хурал үнгэтэ һайхан салют табижа түгэсхэдэг заншалтай. Шэнэ жэлэй түрүүшын үдэрэй үглөөгүүр үүрэй сайха үедэ Балдан һама сахюусан морилжо, нюдэ сабшаха зуура алтан дэлхэйе гурбадахин тойродог. Энэ сахюусанда зорюулагдаһан бүхы дасангуудта Сиидэр һамын хурал уншагдадаг юм. Февралиин 18-да буддын шажанай литын ёһоор шэнэ жэлэй түрүүшын үдэртэ наранай гарахаһаа урид Балдан һама сахюусан морилжо ерэдэг. Орос Уласаймнай бүхы дасангуудта энэ сахюусанда зорюулагдаһан Сиидэр һамын хурал уншагдадаг юм. Заншалта ёһоор Хориин аймагай һүзэгтэн эртэ үглөөнһөө Анаа дасанда олоор ерэжэ, хуралда хабаадаба. Жэл бүхэндэ һама сахюусанай үглөөгүүр һама сахюусанай хуралда жэл бүхэндэ ерэдэбди. Анаа дасанайнгаа хойморто, Анаа нютагта байдабди. Ерээгүй аргагүй. Жэл бүхэндэ ерэжэл, иигээд булта нюдэ шатая, энэ Сагаан һараяа угтанабди. Байгша ондо Буряад ТВ субаг үглөөнэй 6 сагһаа Анаа дасанһаа анха түрүүшынхиеэ Сиидэр һама хуралай сэхэ дамжуулга ябуулаа. Уласаймнай бүхы һүзэгтэн һама сахюусанай элшэ хүсэндэ, адиста хүртэхэ аргатай байба. Мүнөө жэл бидэ Анаа дасан дээрээ энэ Буряад ТВ-н арга шадалаар манай Анаа дасанай ламануудай энэ түсэбэй талаар табигдаһан иимэ хэрэг арад зондоо нэгэ жаа дүтэ байхын, наһатайшье зон байха, залуушье зон, үхибүүдшье байха, тиихэдэ гэртээ энэ Буряад ТВ-гээ носоожо, Контактаар гү, Телеграм соо гү оложо, энэ хуралда хабаадажа, хуралда гэртээ бурханайнгаа хажууда зула бадараажа, хүжөө үргэжэ, бурхандаа мүргэжэ, энэ сэхыень дамжуулга хаража һуухада бидэ ламануудаар хөөрэлдөө, тиимэ хэрэг арад зондоо бидэ дүтэ байха ёһотой. Сэхэ дамжуулгада хөөрэлдөө ябуулһан хоёр хүтэлэгшэд гараһан бүхы асуудалнуудые олон тоото харагшадтаа ябууд тайлбарилжа байгаа. Хожомоо иимэ буянта хэрэг жэл бүхэндэ эмхидхэжэ байхабди гэжэ хоёр тала түсэблэнэ. Вот сейчас мы видим, ламы надевают головные уборы. Какой ритуал сейчас будет далее? Головные уборы надевают, да, и ламы, и прихожане. Прихожане также берут в руки вот свои сэржэмы. Вот, да, всё. И теперь Гэсхы лама дал сигнал, дал приказ сэржэмүүдээ баригты. Так что наши зрители также могут сэржэмүүдээ бариха. Вот до этого момента ламы освятили сэржэмүүдые, вот, и готовы к подношению сэржэма. То есть гэртээ байһан хүн зон сэржэмээ абаад, малгайгаа үмдөөд, бодоод лэ хуу үргэхэ ёһотой. Болоно, болоно. Аха. Ага нютагай Эрдэм Дашиев хүршэ Хитад орондо ажаллана. Жэл тухай тоонтодоо амаржа, дахин хари гүрэн гарахынгаа урда Сагаалганай хуралнуудта хабаадаба. Балдан һама хуралда бүхэли һүни һуужа, зальбаран, маани мэгзэмээ уншаа. Өөр соогоо Ом мани бадмэ хум гэжэ уншажал байнаб. Тиигээд лэ бүхы хүнүүдтэ һайниие, ганса юун, гэр бүлэдөө бэшэ, бүхы хүнүүдтэ һайниие хүсэхөө һанажал байнаб зосоогоол. Балдан һама бурхан хадаа буддын шажанай эгээл хүндэтэй һахюуһадай нэгэн юм. Хуралай түгэсхэ үедэ һама бурхамнай тэнгэриһээ буужа, дэлхэйе тойродог юм. Энэ хуралнай хадаа энэ гол ехэ шухала хурал, энэ орожо байһан улаан морин жэлэй энэ Балдан һама бурхантайгаа энэ жэлээ эхилнэбди, угтанабди. Мүнөө бүхэли һүниие хуралаа хуража, үглөөгүүр 6 сагһаа үүр сайжа байхада, Балдан һама сахюусамнай буужа, бидэниие бултыемнай тооложо, хаража, жэлээ ехэ һайханаар эхилхэл даа. Һама хуралда ерэхэдээ жиндагууд заабол хадаг абаад ерэдэг заншалтай. Эдэ сэнхир хүхэ хадагаар шэнын нэгэндэ лама санаартанаа, бэе бэеэ золгодог. Бүхы арад зон, бүхы бүгэдэ монголшууд булта эбтэй эетэй, элүүрынхэ. Бүгэдэ бүхы зон лэ һайн байл даа гэжэл, бүхы һайнай түлөө лэ ябажа байна зон юм даа. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай сэнхир дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.